Le ciel portait encore les couleurs floues de l'aube lorsque François ouvrit les volets de sa maison en briques et en silex, typique de ces maisons de ville qui bordent les rues calmes en périphérie de Rouen. Une légère brume flottait sur les toits, adoucissant les contours du monde. Il aimait ces instants suspendus, quand la ville sommeille encore, que les oiseaux hésitent à chanter, et que la maison, elle aussi, semble respirer en silence. Dans la cuisine aux murs de briques rouges, il se préparait un petit déjeuner simple, avec le soin d'un rituel qu'il affectionnait depuis toujours. Un bol de café au lait, une tartine beurrée encore tiède, et un peu de fromage blanc sur lequel il saupoudrait du son. Il dégustait tout cela en silence, les yeux posés sur le jardin, en particulier sur le lilas, fidèle complice des saisons, qui accueillait les mangeoires des oiseaux. Il venait en nombre se restaurer, boire, s'ébrouer dans un ballet vivant qui ponctuait ses matinées d'un ravissement discret. Puis, comme chaque jour, il s'installait dans le salon fraîchement redécoré. Là, dans cette pièce où le bois craque doucement sous les pas, il déroula son tapis et entama ses étirements. Ses bras montèrent lentement vers le ciel, ses épaules s'ouvrirent, son souffle se synchronisa au rythme de ses mouvements. Il se sentait bien, il sentait son corps s'éveiller doucement, comme les feuilles d'un arbre au printemps. Ses gestes répétés chaque matin étaient une manière pour lui de saluer la vie, d'honorer encore et toujours ce corps fidèle, compagnon de route de tant d'aventures. Ce matin-là, quelque chose vibrait en lui, une énergie particulière, douce et ancienne à la fois, comme un écho venu d'un autre temps. Il enfila un gilet chaud, attrapa sa canne et sortit de chez lui pour aller marcher jusqu'au bois de la Garenne. Il le faisait souvent, c'était son sanctuaire, son refuge vert à 2 pas du tumulte de la ville. Il prit les rues encore endormies, longeant les murs effleuris, les volets clos, les pas de porte encore pleines de silence de la nuit. À mesure qu'il s'éloignait du centre, les bruits s'estompaient, remplacés par ceux de la nature, qui s'éveillaient lentement. Un merle ici lançait les premières notes d'un chant audacieux, une brise légère passait entre les haies, soulevant les feuillages comme un soupir. Lorsqu'il aperçut l'entrée du bois, son cœur s'allégea un peu plus. Il aimait ce moment précis où les paysages basculaient, le goudron cédait sa place à un chemin de terre, les maisons disparaissaient derrière les arbres, et le monde se faisait plus doux, plus vrai. Le bois de la Garenne était encore désert, baigné d'une lumière laiteuse qui glissait entre les branches, comme une eau claire. Tout semblait retenu, suspendu. Les troncs, hauts et droits, formaient une cathédrale naturelle aux colonnes vivantes. Le sol, tapissé de feuilles humides, absorbait le bruit de ses pas, ne laissant qu'un froissement léger, presque secret. Il s'avança lentement, s'imprégnant de la fraîcheur, du parfum des terres mouillées, de mousse et de lichen. À chaque inspiration, il sentait la nature pénétrer un peu plus profondément en lui, réveillant une mémoire ancienne, intime, presque oubliée. Un écureuil traversa le sentier en bondissant, et un couple de mésanges chanta dans un chêne tout proche. Puis il trouva son tronc, celui sur lequel il s'asseyait depuis des années. Un vieux tronc renversé, recouvert de mousse émeraude, légèrement incliné, parfaitement à sa taille. Il y avait quelque chose d'ancestral, comme si la forêt elle-même avait prévu sa venue, jour après jour. François s'installa avec lenteur, son corps connaissait le geste, son dos trouva aussitôt l'angle juste, son souffle se calma. Il posa ses mains sur ses genoux, paume ouverte vers le ciel, et ferma les yeux. Un silence profond l'enveloppa, pas un vide, non, un silence vivant, palpitant, nourrissant. Il inspira longuement, profondément, et quelque chose en lui se mit à glisser. Une image s'invita doucement, le balancement d'un bateau, la chaleur du soleil sur sa peau,
l'odeur salée du large. Il sourit. C'était il y a longtemps, peut-être 40 ans ou plus. Il était parti seul ce jour-là sur un petit zodiaque qu'il avait loué dans un port discret, bien décidé à retrouver le silence des grands fonds. Il avait navigué loin des côtes, porté par le clapotis de la mer, le visage fouetté par la brise. Puis il avait coupé le moteur et laissé le bateau dériver lentement. Il se souvenait de l'immensité bleue, de l'absence de bruit, du cœur qui ralentit. Il avait enfilé sa combinaison, ajusté son masque, puis il avait plongé, doucement, comme on entre dans un rêve. L'eau était tiède, presque caressante, bleue, profonde. Autour de lui, la lumière filtrait en faisceaux dorés, tissant dans l'eau des arabesques mouvantes. Il flottait, libre, suspendu dans ce monde liquide. Il se souvenait de chaque sensation, le silence enveloppant, les bulles lentes qui s'élevaient, le balancement de son corps au rythme de la mer. Et puis, il était apparu, un dauphin, pas brusquement, pas comme dans les films, non. Il était arrivé comme une évidence tranquille, glissant sur la surface, une courbe d'argent, un éclat vivant. François s'était figé, fasciné. Le dauphin nageait à ses côtés, tout près, sans peur, comme s'ils se connaissaient déjà. Leurs regards s'étaient croisés, pas un regard humain, mais un lien, un souffle commun. Il s'était approché encore, lentement, joueur. Il avait tourné autour de lui, dessinant dans l'eau des spirales légères. Il frôlait parfois son bras, son épaule, dans un ballet délicat. François s'était mis à le suivre, porté par une joie pure, une exaltation lumineuse. Il ondulait, plongeait, remontait, comme si l'océan les portait tous les deux dans une même danse. Il n'y avait plus de temps, plus de pensée, juste le rythme de leur respiration, juste cette connexion magique, muette, indélébile. À un moment, le dauphin avait ralenti. Il était venu si près que François aurait pu tendre la main et le toucher. Il l'avait regardé une dernière fois, longtemps, puis il avait plongé en profondeur dans un éclair d'ombre et de lumière. François était resté là, seul à la surface, le cœur vibrant, transformé. Ce souvenir, il l'avait toujours gardé en lui, comme un talisman, un chant secret, une prière de sel et d'eau. Il ouvrit les yeux lentement, le bois s'était animé, les lycéens passaient en riant, cartables en bandoulière, pour rejoindre leur établissement voisin. Un merle lançait ses trilles au-dessus de lui, comme un clin d'œil au monde. Mais François était encore ailleurs. Son corps était suspendu, détendu, paisible, mais son esprit lui flottait entre deux mondes. Il le laissa glisser contre le tronc, le dos appuyé, la tête inclinée vers le ciel. Ses paupières se fermèrent d'elles-mêmes. Il n'avait plus besoin de penser, plus besoin de chercher. Il était là, simplement, pleinement. Son souffle devint plus lent, plus profond. Dans l'espace entre deux respirations, il entendit à nouveau le chant du dauphin. Pas dans ses oreilles, non, mais dans son cœur. Il se sentait enveloppé d'un cocon de paix, comme s'il était revenu dans un lieu qu'il n'avait jamais vraiment quitté. Tout en lui s'adoucissait, se dissolvait dans l'instant. Plus de contours, plus de tension, juste un relâchement profond, délicieux. Il ne faisait plus qu'un avec ce moment. Comme bercé par les vagues d'une mer invisible, son corps semblait flotter, porté par quelque chose de plus vaste que lui. Une main visible, douce et bienveillante le tenait, le bordait presque, comme une mère berce son enfant. Il n'y avait plus rien à faire, juste à être. L'air autour de lui vibrait d'une chaleur subtile, pas de chaleur physique, mais une douceur palpable, comme une caresse légère sur la peau. Même le silence semblait vivant, animé d'un souffle ancien,
Chaque arbre autour de lui paraissait veillé, paisible, enraciné et bienveillant. Le tronc contre lequel il s'était adossé émettait une chaleur douce, presque imperceptible, mais pleine de vie. François avait l'impression qu'il respirait lui aussi. À chaque inspiration, la mousse contre son dos semblait s'expanser légèrement, comme si la nature elle-même l'accueillait dans une étreinte silencieuse. Il ne faisait pas que s'adosser à un arbre, il reposait sur une mémoire, une sagesse, une présence, une énergie ancestrale et profondément aimante. Sous lui, la terre battait, il la sentait là, sous les feuilles, sous la mousse, une pulsation lente, régulière, semblable à un cœur. Elle l'accueillait sans condition, le soutenait, le nourrissait, comme si elle reconnaissait en lui un de ses fils, un fragment du vivant revenu se lever dans son giron. Une gratitude immense monta alors en lui, une gratitude pleine et ronde pour cette vie avec ses clartés et ses plis, pour ce corps fidèle qui avait tant vu, tant porté, tant traversé, pour ce lien profond avec la nature, toujours là, patient, discret, mais solide, pour ce souvenir revenu du fond des eaux, comme un présent lumineux, où il se sentait riche, infiniment riche. Il ne savait plus s'il dormait ou s'il rêvait, et cela n'avait aucune importance. Il était là entre deux mondes, entre le souffle de la forêt et celui du dauphin, entre les feuilles qui frémissent et les vagues qui chantent. Dans un coin de son esprit, le dauphin nageait encore, silencieux, libre, joyeux et éternel.